Heev kawg tso npaum yus kab pob los taws xwb mog no. Tso ve nqa lub phaj tso. Quav los los. Ib plag ces muab quav ab rau xya xwb mas. Nqa nyob tso no sau lub cov nqeeb na, lub phaj ne. Thaum no es txav no hu xwb los cas? Los yuav lais me sab ko tod. Plab loj tej. Cov tom plab loj no. Ces plab loj. Ub, cov nyuj noj zaub npaum twg los tsis paub tso kuv dim loj yig rau hauv xwb. Yus nkaum hauv nkaum laib lawm. Ib tug neeg nyob hauv. Lub phua, phua li tshuav tus nyuv nplawg los. Yuav rhu pem los ib le txav. Tab qhov no rhu tsis los ces tav ntawd twb txav nyuv nplawg xwb. Laib pem no no. Cov pob pob koo nkaus. Tau los ua nyuj plag ua nyuj plig. Npaum nkaus rau qhov pem pob tsuas nkaus. Rau qhov pob tsuas npaum nkaus los. Tej no kev heev tuaj. Txav los ntoo nyom. Mus nrog huv hais ib lub kaub hab, has puab muab ib thauv dlej peb haus no. Has kav xwm na, hais leej na. Koj tsis lauj yog? Peb ua kiag tas, has kav xwm, has kav xwm nrhav ib cov tuaj neeg tuaj nyuj nyuj. Puab twb nrhav, puab twb tsis tau ntej. Ua tsis ua nyuj nyuj ho. Los yog puab mus lug puab noj su ne. Lawv khawb los mas noj su koj. Puas deb? Ntshe yog muab tsheb los sub puab nyim. Mus puas laib tsheb loj? Rog los tsheb kaum noog thauj li thaum peb thauj. Khawb xeev. Puab lug dhau tuab neeg pw ne. Nws pw ib lwm tas nws haj siav ntev. No pov los sib tog saib. Tau ces nyam tau nws hlais kag cuav pw cuav lo xwb.